Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timapereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kuti azikamba zakukhosi zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Sitimasankha mbali, sitimaona chipani, kaya mufuna kuchemera mcp, kaya mufuna kuchemera dpp, kaya ndi udf, pp, tipaseni ma audio anu ndipo ife pano tikupangani feature. Ndiye lero tabweranso ndi bambo Bon Kalindo amene akuti alota maloto oopsa kwambiri okhudza boma la Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndiye iwowa ndithu alankhula motha mawu kwambiri, alankhula zinthu zambiri mu audio imeneyi zokuti ife ngati a Nyasa VoiceBox sitingabwere poyera kuti tikugwirizana nazo kapena kuti tikudana nazo chifukwa choti zinthuzo ifeyo ngati Nyasa VoiceBox tilibe nazo umboni. Umboniwo uli ndi eni ache a Bon Kalindo. Ndiye tiwalola kuti afotokoze zimene alota. Ndiye kumapetoko tikupemphani inu Amalawi kuti mmene mmadziwira a Bon Kalindo komanso mmene mmalidziwira dziko la Malawi ndi utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera, mukugwirizana ndi zimene anena a Bon Kalindo kapena mukuona ngati kuti a Bon Kalindo amangodana nalo kukhosi chabe boma la mcp kapena kuti boma la Tonse Alliance ndiye zimenazi amangolankhula kufuna kuipitsa mbiri ya chipani cha Malawi Congress Party? Zimenezo mutiuza ndinu a Malawi eni ache mukamvera uthenga umene wabwera ndi bambo Bon Kalindo mu audio yawo limene titche kuti Maloto a Bon Kalindo Part 2. Imodzi mwa mphatso zimene ine ndinapasidwa ngati president wa anthu osauka kuno ku Malawi komanso ngati president wa gulu la Malawi First, the People First, ndiye kulota maloto amene amakhala woona. M'Malawi munomo ngati muli anthu amene anapasidwapo mphatso yokuti akalota maloto amakhala woona, mmodzi mwa iwo ndi ineyo. Motero kuti zimene ine ndimalota zimachitika ndithu, ndipo ndimakonda nthawi zambiri kumaulula zimene ine ndalota kuti ndizigawana ndi achibale komanso Amalawi ndi cholinga kuti china chake chizakachitika kusogoloko ena asazaname koma azaperekere umboni wonena kuti Bon Kalindo the DC analota ndithu ndipo zimenezi adanena. Ine ndine Bon Kalindo, mwana woopsa kwambiri amene samabisa, amangoulula. Ndipo mu nyengo imeneyi ya Chakwera imene yapezeka pa list ya ma president aku Africa okuba, ndi nyengo yomvetsa chisoni kwa Mmalawi wina aliyense, makamakaso pano pamene kwachaso ija yagwa kwawiri ndipo Amalawi ambiri sanayembekezere kuti kwacha ingagwe. Komanso Amalawi ambiri sanayembekezere kunena kuti president amene wangokhala zaka zochepa akapezeke pa list ya ma president a mu Africa okuba. Chikhalirenicho takhalapo ndi ma president ngati a Kamuzu, a Bakili Muluzi, a Bingu wa Mutharika, amayi Joyce Banda, a Peter Mutharika. Izi sizinayambe zachitikapo kumveka kuti kuli manong'onong'o munthu adakali pa mpando. Ai, ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani iyo ine ndingokusiyirani Amalawi chifukwa mujaja nokha, koma ine imene ndabwerera lero masana ano ndi maloto amene ine ndalota nditakhuta gayiwa wanga masanawu odyera ngumbi, ndipo ndinaona Mulungu atanditenga mu chimphepo chochuluka chimene chinabwera kudzanditenga pa bedi, ndipo anandiyendesa mulengalenga kukandisiya pamwamba kwambiri, ndipo mphepoyo imathamanga kwambiri chifukwa inanditenga kuchokera ku Mulanje, koma within 5 10 minutes tinakapezeka mu Lilongwe. Ndipo Mulungu anandiyimisa mmwamba ndikumandisisa pang'ono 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 ine ngati pulofeti wozozedwayo, chifukwa kwathukonso ine ndine pulofeti. Ndipo anandionesa mulengalengamo chinyumba chimene chili ku city center, ndipo nditachiyang'anisisa ndinachiona kuti nyumba imeneyi yalembedwa mawu onena kuti ACB, Anti-Corruption Bureau. Ndipo nditayiona nyumba imeneyi ndi pamene ndinazindikiradi kuti ineyo ndili ku Malawi kwathu. Kwathu ku Malawi konko, ndipo sindinatengeredwe dziko lina. Ndinali ndi chimwemwe kukumbukira zimene nyumba imeneyi kapena ogwira ntchito akumene, makamaka director-yo, awakhala kuwauza Amalawi kuti iyeyo pa mpando wake pamene watenga udindo umenewu akhala akutani. Khazikhazi nditafika pansi, ndinaona chigalimoto, chigalimoto chimene chichi ndithu chamazimazi, chimene chinabwera ndikulunjika pa geti koma khomo lakuseri la ACB. Ndipo mosachedwesa ndinaona maminista awiri amene amazitenganso ngati ndi ainyake a chipani cha MCP amphamvu kwambiri. Komanso ndinatha kuonapo mwana wa president amene zina lache likuyamba ndi eni, mwanayo wamamuna. Komanso ndinatha kuona wamkulu wa za milandu, loya wamkulu wa boma, atafika nawo kumeneko. Komanso pambalipa ndinatha kuona anyamata amene akuwatenga kuti ndi anyamata azitho, amenewa ni makadeti, akuwagadira anthu amenewa chifukwa adalibe apolisi. Ndipo ndinaona anthu amenewa mosakhalisa atalowa mu chinyumba chimene chija cha ACB. Ndipo Mulungu anandipasa diso lalitali limene linali lotulukamo, linatuluka ndipo linakafika mkati muja. Ine koma ndili mmwamba ndimatha kuwaona anthuwo. Ndinatha kuwaona anthuwo mosachedwesa akupita kumakatenga mafailo ndikumasiya muchikwama, chikwama chachikulu, zikwama ziwiri, mafailo. Koma nditaonesesa, ndi a milandu amene akuluakulu ambiri aku MCP alakwa kapena amayimbidwa. Koma mafailo onse anatengedwa mothandizana ndi wamkulu wa za milandu komanso maministers awiri amenewa, komanso ndi anyamata awo ndi mwana amene uja wa president. Sindikudziwa kuti mwana ameneyi wa president, amene president ache ndi wakuti, koma mwina chifukwa cha zikolo kapena tizinena kuti wakonkuno, koma sindikudziwa. Koma ndi mwana wa president chifukwa pena zuwa limawala kwambiri kumalotoko, ndiye sindimaona kuti kodi makamaka mwana ameneyi ndi wa president wanji. Mosakhalisa atanyamula mafailo kukasiya mu galimoto, tinaonanso kuti athimisa ma CCTV, mmenenso anapita ndikukatenga ma hard drive kuti asokoneze umboni wonse. Ndikutha kuona ndithu, ndimatha kuona kuchokera pa diso lalitali limeneli kunena kuti maumboni onse ya milandu imene akuimbidwa akuluakulu a mu MCP atengedwa kuzeranso mu hard drive. Ma hard drive amene ama CCTV achosedwa. Komanso ndinatha kuona akuwikamo ena mu equipment imeneyi imene imatchedwa kuti ya CCTV. Ndikuthanso kuona akukambirana kunena kuti tiyeni tikasokonezenso backup data imene timayisunga patali kunoko ku ACB. Ndipo ndimatha akumva, ndikumvanso akunena pansipansi kunena kuti musadandaule iyayi, anthu akunoko aku ACB tiyayenjezera 80. Inu mukukumbukira kuti mu maloto anga ena ndinanenapo kunena kuti ndikutha kuona chisokonezo ku ACB, kuti anthu akumeneko awukira. Ndipo tikunena pano anthu aku ACB wo apasidwa ma 80% salary increment ndi cholinga kuti awaseke pakamwa. Komanso ndikutha kuona Mulungu akundionesa moto, moto amandionesa Mulungu moto, kunena kuti siku lina ku ACB ko kuzayaka moto umene anthu azaona ngati kunali ngati fault ya magesi, koma si inali fault ya magesi iya. Sizakhala fault ya magesi, izakhala kuti akuluakuluwa akufuna kuti asokoneze maumboni onse, chifukwa Mulungu amandionesera kutha kwa chipani china, kutuluka kwa chipani china mboma. Ndipo Mulungu anandikondera kwambiri, anandionesa zonse ndipo anandinyamula mwamsangasanga anthu aja akutuluka kuti asandione, chifukwa diso lija akanakhoza kuligunda. Anandinyamula mwamsangasanga kulibweza diso lija ndikundipitisanso mwamba kwambiri. Ndipo Mulungu ananditenga mu mphepo momuja ndikundipitisanso dera lina kumene ndinatha kuona ma airport awiri. Ndimatha kuona airport ya Lilongwe, kuona Kamuzu International Airport. Komanso Mulungu anandionesa m'maloto momo ija imatchedwa kuti Chileka Airport. Koma abale, maloto Ii, maloto amene ndalota ine chibadwire sinayambe ndalota. Ndikutha kuona mkangano m'ma airport awiri amenewa pakati pa polisi komanso army. Komano army aja umati ukawaona, ambiri aja amayenda ndi ndodo. Komano m'malotomo Mulungu amandiwuza kunena kuti imeneyo si ndodo, imeneyo ikusonyeza kuti anthu anachita retire kale, ndipo aatumiza m'ma airport mo armywo ndi cholinga kuti akawapangire zinsinsi, chifukwa akuti kukumabwera ndege, kukumabwera katundu amene apolisi akamafunsa akumakalipiridwa kapena akumaulula zinsinsi. Ndiye ayikapo army ma airport awiri amenewa, anthu ake oti anachita retire kale, ndi cholinga kuti aziyasungira zinsinsi, makamaka pamene dziko lino likupita ku chisankho. Kukubwera zindalama, kukubwera katundu wa chinyengo, kukubwera zinthu zosiyanasiyana m'ma airport amenewa, ndipo kuli mkangano pakati pa apolisi ndi awa amatchedwa army, otero kuti wina siku lina muzakamva kuti aomberana pa airport, musazadabwe Amalawi. Amenewa ni maloto achiwiri amene Mulungu anandionesa mkatikati mwa ulendo umene ananditenga masana uno, nditadya ngumbi kozothira mchere bwino, ndipo ngumbi zimakoma izo zogula muja mmatchedwa kuti muntchewu. Ine ndimaona ngati maloto athera pompo, koma Mulunguso ananditenga kundiponya mmwamba kwambiri, ndipo nthawi imene ine ndimaona ngati ndigwa, koma nthawi yomweyo anandipasanso mapiko. Ndinauluka ndikulowa mu mzinda wa Blantyre. Mmene mumu Mulungu anandiyimisa pa mtengo wina wa mbawa umene ndimatha kuona chinyumba china chokupsa. Nditachiyang'anisisa chinyumba, chinachipeza kuti ndi mawu, palembedwa mawu onena kuti ESCOM. Kumene kuso ndikutha kuona kukuphulika bomba. Ndaona Mulungu akundionesa ku ESCOM kumeneko kukutuluka bomba la press release, kunena kuti nthambi za boma zambiri komanso ma ministers, ma businesses awo kuli 40 biliyoni. Ndiye ESCOM management komanso board itakhala pansi yagwirizana kuti ituluse press release kunena kuti kuchokera pa 25 pano ayamba kudula magesi. Sayang'ana kuti uku ndi kunyumba kwa ndani, sayang'ana kuti iyi ndi ministry yanji, akufuna achite recover 40 biliyoni yawo. Koma mkatikati mungakhale press release yo ndinayiona, ndikutha kuona ma ministers amphamvu komanso kuntundako ku nyumba yachifumu kukuchoka mawu oopseza, omuopseza ministala uyu. Uyu minister wina ake anazalira nthawi inache kwawo kusanachitike maliro. Ndikutha kuona akuopsezedwa kunena kuti mukangotulutsa press release imeneyi, ntchito yako yathera pompa. Koma zikuoneka kuti mwana uyu wakudeza amene ndi board chair komanso uyu wakumpoto Mwenda Njirayi amenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti akufuna kuti press release imeneyi ituluke ndipo iwo achite recover ndalama zawo 40 biliyoni. Ah, ndipo ine kenako ndi pamene ndimazaona Mulungu akunditenga, kenako akundimveseresa nyimbo ya Mulaka Maliro: "Mama we, maloto andizuza, andizuse ndanine, popeza ndikulota, andizuse ndanine, popeza ndikulota." Ah, kenako ndinatutumuka. Koma maloto, ii, ndalota maloto opsa kwambiri. Eti eti, ndimalota ndithu, kenako ndatutumuka. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana opsa kwambiri. Yela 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 yela, 2024 tinanena kale, tikunena kuti ine ndikulosera zinthu zoopsa mu 2024. Amalawi, muona zoopsa zimene simunazione. Maloto a ine amakhala woona.